Wari si mehuli man banta kerina, perpulungen si erkiniteken, si erpengarapen man Tuhan Jesus. Bujur sikataken man Tuhan, kesempaten perpulungen jabu-jabu si banci ilakoken kita bas paksa enda. Ogenta Roma 13 ayat 8 seh 14, alu tema ncidahken biak Kristus. Janah enda ihubungken ras buah kinitekenta, e me medi ate man sekelewetta. Perpulungen si mehamat, kita igelari kalak Kristen, ras kita pe ngaku sebagai kalak Kristen. Ertina, kita pengikut Kristus. Kita ajar-ajar Jesus Kristus. Orang yang percaya kepada Jesus Kristus, janah sebagai pengikut Kristus, sebagai kalak si erkiniteken man Kristus, maka hakikat, esensi, erti Kristen, tah kalak Kristen e, e me kalak si nggeluh bali ras Kristus. Kristen ertina orang yang hidup seperti, laksana, bagaikan Kristus. E maka tema perpulungen jabu-jabunta enda pas kal. Sebabna, orang yang hidup laksana seperti bagaikan Kristus, kalak si nggeluh bali ras Kristus, enggo pasti ncidahken biak Kristus bas geluhna. E maka, adi ngaku kita sebagai kalak Kristen, kalak si erkiniteken man Kristus, la banci lang kepeken arah perpulungen jabu-jabunta wari enda. Tole kita ingetken, maka bas kerina dampar geluhta, perukuren pengerana perbahanenta, teridah min e biak Kristus. Janah arah ogenta, Roma 13 ayat 8 seh 14 ndai. Kai kin biak Kristus si la banci la sicidahken, la banci la teridah, terpancar i tengah-tengah geluhta? I bas ayat 8 seh 10, nina maka la banci lang kepeken kita enda rutang guna nehken kekelengen. Rutang guna engkelengi, rutang guna sikeleng-kelengen. Perpulungen si kelengi Tuhan, sengaja ipake kata rutang, berhutang. Sebab bagi nina kuan-kuan, hutang harus dibayar. E maka adi sehat dengalah sekalak jelma i bas carana rukur, sehat dalam pikiran, sehat dalam jiwa mentalna. Adi lit dengalah rasa mela, dia memiliki rasa malu. E maka adi lit kin utangna, baik e cakap, ranan, tah kai si pernah pinjamna man kalak. Sepanjang hutang itu belum dibayar, dia pasti tidak akan merasa nyaman. Dia tidak akan merasa tenang. La akapna damai, la juah-juahen. Justru lalap lit bas ukurna rasa cemas, erugapan dia. E maka, usahakenna kal uga maka banci utangna ndai igalarina. Utangna ndai isehkenna, igenepina. Tapi dikune ia enggo peltep urat melana, putus urat malunya, lanai sehat carana rukur, enggo terganggu mental ras jiwana, enggo adi kalak si bage tekam. Ya, lit pe utangna baik cakap ranan, utang budi, tah utang sen, tah kai pinjamna man kalak. Banci kang jumpa pe ras sekalak ndai la megatel kutuna pe. La uga apa-apa, slow-slow saja ia, seakan-akan tidak apa-apa. Jadi jelma si bage tekam, enggo ka beda bagelah, enggo beda. Banci kataken adi enggo bagenda modelna jelma, ya, gelar nari nge jelma si nggeluh e, tapi situhuna lanai butuh secara manusia. E maka alu si inget maka kita enda rutang guna nehken kekelengen. Rutang guna engkelengi si keleng-kelengen. Maka sepanjang kita tidak menyatakan nehken kekelengen e, labo sekap sikap, labo sekap nyaman, damai, tenang, juah-juahen geluhta. Erkiteken lit siakap lalap lenga dung. Ada selalu yang mengganjal dalam hati dan pikiran kita sepanjang kita tidak menyatakan kasih itu. Janah kekelengen e hakikatna adalah tindakan nyata. Sesuatu yang kita lakukan, sesuatu yang kita buat, sesuatu yang kita berikan bagi orang lain. Jadi, mengasihi itu tidak selamanya dengan benda atau materi, tapi pe dengan doa, dengan dukungan, perhatian, kasih sayang, ras si debanna kerina. Termasuk ndai materi benda. Sabna, bagi senaken bas 1 Johanes 3 ayat 18 nina, "O anak-anakku kekelengenta, ola terjeng biber saja ntah pe i bas cakap saja ngenca. Arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanenta." E maka, adi ndai kataken kita rutang guna engkelengi, rutang nehken kekelengen si keleng-kelengen, e maka, enda katakenca, la banci lang kita harus menyatakan aksi tindakan perbuatan nyata. Engkelengi dirinta, geluhta, engkelengi anak jabunta, engkelengi temanta sada perpulungen, kade-kadeta sangkep geluhta, engkelengi kerina tinipa Dibata. Em hakikat biak Kristus. Jadi, sieteh Dibata bas Yesus Kristus reh ku doni enda, palasna keleng ate. Perbahan keleng kel ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal. Gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. E maka, kalak si ndalanken si nehken kekelengen, kalak si nggeluh si keleng-kelengen sada si debanna, enggo teridah biak Kristus i bas geluhna. E maka, sipeduaken ayat 11, 14, lagu langkah si mehuli. Kepeken kalak Kristen e, lagu langkahna, perasatna, style gaya hidupna, ula kal sempat jadi pandangen. Ula kal sempat jadi cakap si la mehuli. Ula kal sempat njuruken, pemela-melaken. Adi senaken ndai i bas nats enda, bagi erpesta minem-minem, mabuk-mabuk enda, mabuk-mabuk enda termasuk tenggen, teler, erkiteken minuman keras, termasuk pe je alkohol, narkoba, sabu-sabu, ekstasi ras si debanna kerina. Termasuk e. Bage pe nina, ula kal lagu langkahta lagu langkah erlua-lua. La meteh mela, jadi la meteh mela enda termasuk kalak si merangap kal nandangi erta. Khususna enda tading-tadingen warisen orang tua. Bana atena kerina. Jadi tekam lit kang kalak bas erbage. Adi kuan-kuan ndai deh kam. Adi si jem-jemen ia arah datas. Adi si rintak-rintaken ia arah teruh. Jadi pernah kataken kami di kuta tah gelgel biasa kalak e, ya, motong bage umpamana mekin, motong B2 lah ningen. Ya, maka canggo potong lit singkat gati dahinna ia kariban panggungna. Oke. Laki loi berenda panggungi. Ya, maka, ya, suk-suk mi aja, kundul mi aja ban nenganna. Ya, maka di 10 kin ndai, tah 15 kin ndai, si grup kalak motong babi ndai. Ya, maka si erbagi ndai enggo gat-gati, gat-gati, gat-gati bagi je, enggo bagina lima terpuk. Kepeken khusus si man bana si erlebe-lebe nai kal. Nturna lebe taneh e empat kali ia geljek, geljek, geljek. Pake tukul-tukul nai. Maka enggo ka kelbuk usuindu ku buas. Maka jem susunna. Maka enca enggo dung bagiken daging ndai kerina, maka, "Ya, ya, ya, pilih, pilih, siapa kena? Siapa man kena?" nina. Maka reh temanna ndai, buatna, buatna, buatna. Sanga pilihi nina, pasti bubuna ndai lebe-lebe ne, idatkenna rawit e bage. Oh, si nukahken gudangna rawit e. Ndai nina, "Ya, buati, buati, buati." Jadi la bage jawabanna. Isi pang buatsa. Dibuat kari si lebe ndai, garut sekinah ndai kita sarutna. Enggo ka ertambah getahna ge kira-kira. Jadi, termasuk kalak rangap. Jadi, rangap bas erta, rangap bas pangan ras si debanna kerina. Ia biak jelma si la meteh mela. E maka nina pe, ula kal biak geluh. Rubat tah perubat-rubat. Termasuk enda rubat bas jabu. Rubat ersenina erturang, rubat ersangkep nggeluh, rubat ras teman sada perpulungen, jiran, tetangga, ras si debanna kerina. Takam lit ka jelma perubat-rubat. Ise pe imbangna rubat. Jadi, nina, "Kami la rubat la ka kin sehat naka," lit ka jelma bage. Jadi kap kami nina enda, ya, ula kal jadi jelma si perubat-rubat. E maka nina pe ndai jenda, ula kal kita jadi jelma si becimberu, em cian percian. Jadi, adi kalak cian tah kalak percian, em adi gelgel istilah SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. E kap e bage. Kalak percian bage. E maka lit nge laguna dekam. Ku juma, ku tiga rimunta, nina. Nembeh atena, age migin. Binaga kalak ah nge lako arah, ia panasen arenda. Kalak ah nge nukur motor aruh, ia lanai tunduh arenda, biak mecimberu, biak percian. Jadi, biak-biak si bagenda tekam. Ya, si bas tangkel-tangkelna, si bas ukurna. Uga maka banci kalak si deban ndabuh. Uga gelah ula kalak senangen sikapen asangken ia. Justru adi sidah biak Kristus, sitik pe la lit si bage. Maka ndai katakenna, nggeluhlah i bas terang. Jadi, nggeluh bas terang e kerina laku langkah si mehuli. Laku langkah si man pujinken. Laku langkah si maba keriahen, kemalemen ate, kedamen, kejuah-juahen man dirinta, bage pe man kalak si deban. Bage perpulungen si kelengi Tuhan, tanggung jawabta ncidahken biak Kristus i tengah-tengah geluhta. Tandana kita enda enggo itebusi Yesus Kristus alu kematenNa i kayu persilang, gelahna teridah me kita anak-anak Dibata. Teridah kita kalak Kristen sejati. Sebabna i bas kita enggo itebusi Kristus e, kita enggo iperembakken, ipersada ras Dibata. E maka tanggung jawabta gundari nalsalken kemulian Dibata e bas gedang-gedang wari geluhta. Tuhan masu-masu kita, bujur mejuah-juah banta kerina.